Te voy a romper bien el orto. ¡Ay, dale! ¿Qué me está pasando? ¡Jue puta mapario! ¡Vaya, vaya, bola! Dios mío, señor, sálvame. ¡Ay, divino! ¡Deja de hacerte el difícil y besame, besame! Cagaste. Espera, ¿qué mierda? ¡Mi huevo! ¡Cierra el orto! ¡No puedo hacer tanto calor! Hola, buenos días. ¡Bromita! Ahora tengo el poder absoluto y me la pela. No mames. ¡Lo voy a matar! Hola chicos y chicas, estamos... Ven pa' acá, conchetumare. ¡Te voy a hacer cagar, conchetumare! ¡Muere puta! Ahora sí ya valió verga, Scooby. Ven pa' acá, conchetumare. Hablo, hijo de perro, ahora sí voy a descuartizarte. Yo no me considero a mí mismo como un ateo, ni nada por el estilo. Pero si alguien no cree en la fe de Cristo Rey, ¡me lo voy a coger! ¡Ay, qué putazo se dio este cabrón!